Spurning hversu lengi að halda áfram að setja boltan þarna í kringum mömmu. Hann hefur verið mjög öruggur á þessu hingað til. Höskuldur, þetta utar núna á fjárstöngina og hér kemst enginn út og hérna jafna. Damir Movement er að jafna hér fyrir jafnan að koma yfir að sjálfsögðu blikunum. Hann er að jafna sig á samningnum. Hann er að skora hér, hann Damir, fyrsta mark sitt á leiktíðinni. Vann 0 breyðing 1. Þessi alltaf sagt komið, maður að hafa að trúa svo, og þetta hlaut á þetta með hotnið. Náða, setja hann utan núna, þannig að Ögmundur átti ekki möguleika að koma út í hann. Og Damir á fjæri náði einhvern veginn að renna sér í hann. Gylfi, ekki alveg að detta fyrir Gylfa þessa stundina. Ísak hérna, miklu sterkaldur í Norri. Ísak komin hér í dauðafæri. Ísak er að koma inn í 2-0 hér á 67. mínútu. Sindi heldur betur styrksinn þarna. Gerir fjórðamark sitt á lengdiðinni. Og Blikar komin í 2 marka forystu. Valur 0, Breiðablik 2. Já, við erum búin að vorum að kalla eftir í fyrir leik og eftir síðasta leik að Ísak var að kveikja almennilega á sér og hann búin að vera góður í kvöld og eiginlega svona, hvað hefur að segja, þótti leikur sér ekki búinn, smáa kórun og góða frammistu virkilega öflugur, þetta er óbúðslega skrítið og eiginlega bara lélegt í orra að hleypurum þarna innan á sig, virkilega bara leiðin sem Ísak er að fara er líka miklu lengri heldur en Orri er að fara hárétt af því að hann byrjar utan á og fer síðan innan